Саха телевидениетин сэргээччилэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини көрөн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бу устар кэммитигэр балаҕан ыйын 22 күнэ 2023 сыллаахха анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн хомойуох иһин сырдык тыына быстыбыт Ферум Аммосов диэн бастыҥ байыаспыт төрөөбүт күнэ буолар. Кини төрөөбүт күнү баттаһа бу Уус Алдан улууһун Хомустаах бөһүөлэгэр биир сыла туолуутугар памятнигын туруоран эрэллэр. Ол сиэрэ-туома ыытылла турар. Ферум Аммосов бу Хомустаах бөһүөлэгэр олорорун саҕана бэрт элэккэй табаарыс, доҕор, сытыара сымнаҕас көнө майгылаах киһи этэ, байанайдаах булчут киһи этэ. Бүгүҥҥү биэриибит Ферум Аммосов туһунан буолуоҕа. Хорсун буойун көмүс уҥуоҕар хаан уруу дьоно, аймахтара, доҕотторо уонна олохтоох салалта үлэһиттэрэ мустаннар буорун тэҥнээн пааматнигын туруорарга бэлэмнэнэллэр. Ферруму манна 2022 сыллаахха сэтинньи ый 12 күнүгэр аҕалан көмпүттэрэ. Күн сирин 1991 сыллаахы көрдөрбүт ийэтэ Мария Васильевна Ону таһынан бииргэ төрөөбүттэрэ Майаҕас уонна Кэптэни бөһүөлэгиттэн кэлэ сылдьаллар. Барыта алта оҕолоохпун, улаханым ити Ферум. Тоҕун оҕо эрдэҕиттэн олох наһаа сытыары сымнаҕас майгылаах, куруук үөрэ-көтө сылдьар этэ. Онно талааннаах, туохха барытыгар талааннаах, булчут бөҕө. Булчут бэрдэ, кусчут, балыксыт барыта баар. Уоннаттан гирандан дьарыктанар этэ. Ити күрэхтэһиилэр, араас күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар этэ ферум. Биэриибит геройга Феррум диэн ааты аҕата иҥэрбитэ. Ити латыынныы тылы нууччалыы тылбаастаатахха «железо» диэн буолар. Маныаха аҕата Павел Павлович эдэригэр тимири кытта мускуллубут, гиирэ анньыытынан дьарыктаммыт, элбэҕи аахпыт, билбит-көрбүт киһи. Дойдутугар Курбуһах нэһилиэгэр бастакы баянистартан, гармонистартан биирдэстэрэ этэ. Нэһилиэгин чиэһин бокса, гиирэ анньыытын күрэхтэһиилэригэр элбэхтик көмүскээбитэ. Ол да иһин бастакы уол оҕотугар тимир курдук кытаанах санааланнын, модьу-таҕа киһи буоллун диэн латыынныы «феррум» диэн ааты биэрбитэ олоҕун тиһэх суолугар диэри батыспыта. Курбаһахха төрөөбүппүт, ийэбит Амосова Мария Васильевна, аҕабыт Пулана Амосов Павел Павлович. Биһи оҕо ааспыт Курбуһах сайылыктарыгар Эгдээйи, Хамыдал сайылыктарга ааспыта. Онтон начальный класска дьэ оскуолаҕа киирэбит саҕана аны биһи туохха сырдаахха көһөн кэбиппит. Мусалда сырдааҕар. Ол кэлэн эмиэ Мэкэри уонна Кыыс Хаҥа сайылыктарга оҕо ааспыта ааспыта. Сырдаахха. Ол сылдьан биһи оскуолаҕа дьэ бастакы кылааска бастакы кылаастан начальный сүһүөҕү бүтэриэхпитигэр дылы Сырдаах орто оскуолатыгар үөрэммиппит. Ийэбитигэр аҕабытыгар ото көмөлөһөн, сайылыктарынан оонньоон, наһаа үчүгэй оҕо ааспыт ааспыта. Бииргэ төрөөбүт алтыабыт, икки уоллаахпыт, түөрт кыыс. Уонна ферум оҕо эрдэҕиттэн спортивнай күрэхтэһиилэргэ постоянно наар туох өттүгэр тустуу өттүнэн элбэхтэ дьарыгырбыта кыра эрдэҕиттэн. Тренер наар киирэн ылан тахааччы. Ыйа ити сырдаахха. Били ыйааһын түһэринэбин дии маннык сон бөҕөтө кэтэ-кэтэ сүүрүкэлиирин өйдүүбүн. Арааһынай туохтарга күрэхтэһиилэргэ бээ баран кытталлар этэ. Онда үөрэҕэр адьаха үчүгэй этэ. Түккэ биэскэ үөрэммитэ. Антон буллаҕына аҕабыт өлөр сылы өлөрүн билэн төрөөбүт дойдутугар Курбуһахха көспүппүт. 98 сылга. Ферум сэттис кылааска, сэттис ахсыс кылааска антах үөрэммит Курбуһахха. Онтон аҕабыт өлөн хаалар. Орто сүһүөххэ кылааска сартахпыт өлөн хаалар. Наар интернатынан кэлин аҕабыт өлбүтүн кэннэ наар оскул-тэскил дьон сылдьыбыппыт. Феррум олоҕор араас ыарахаттары көрсүбүтэ. Үөрэҕин Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөл бөһүөлэгэр интернат оскуолатыгар тохсус кылааһынан түмүктээбитэ. Спордунан оччугуй сааһыттан дьарыктанан хайа да үлэттэн толлубат хатарыыланан, Бииргэ үөрэнэр оҕолорун ортотугар учууталларыгар, тренердэригэр убаастабылы ылара. Сайыҥҥы спорт, үөрэх, үлэ лааҕырдарыгар илиинэн оттуур звеноларга бастыҥ үлэһит оҕонон ааттанара. Ферум Аммосов 2000-ттан 2002 сылга диэри Россия армиятыгар охрана ротатыгар Приморскай кыраайга сулууспалаан дойдубут туһугар ытык иэһин толорон кэлэр. Онтон салҕыы Дьокуускай куоракка убайын Михаил Аммосов тутуутун тэрилтэтигэр эҥэрдэһэн үлэлиир. 2003-кэ улахан убайа Александр Петрович ыҥыран Эбээн Бытантай Саккырыыр бөһүөлэгэр тиийэн олорон суоппар праватын туттаран идэтинэн тэрилтэлэргэ туругурар. Маныаха дойдубут туһугар геройдуу охтубут Фером Аммосов пааматынньыга халыҥ суорҕан буолбут буорун үрдүгэр хайыы-үйэ оннун булла. Гравировка быһыытынан хара гранит таас куруһуйдаммыт мөссүөнэ үйэлэргэ өлбөт-сүппэт дьүһүннэннэ. Кини хатан тимир кэриэтэ халбарыйбат хаҕыс санааланан, бойобуой таҥаһын кэтэн автомат тутан олороро анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕын бэлиэтэ. Биэриибит геройун төрөөбүт төрүт күнүгэр бу тэрээһини иилээбит-саҕалаабыт дьонтон биирдэстэрэ Курбуһах нэһилиэгин Окоемовка бөһүөлэгин олохтооҕо Николай Бурнашов Чысхаан. Сахабыт сиригэр Николай Бурнашов үс төгүллээх ырыа куонкурустарын Гран-при хаһаайына, өрөспүүбүлүкэбит мелодистарын уонна баянистарын сойууһун чилиэнэ, культура үтүөлээх үлэһитэ. Ону сэргэ аны мас тардыһыытыгар тириэньэр, мас рестлинг сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, спорт маастарыгар кандидат, тутааччы уонна салайааччы, Курбуһах нэһилиэгин Окоемовка бөһүөлэгин баһылыга, судургутук эттэххэ, эргиччи дьоҕурдаах киһи. Кини аҕата хэп Байбал мин ийэбин кытары бииргэ төрөөбүттэр, омосоптор. Ол иһин би баймахтыыбыт, ини биилэр оҕолорбут. Онтон кини буолла туох хаачыстыбата боростуой саха буола этэ. Уонна наһаа маннык кэнэн саха буола этэ, кырдьыкты эттэххэ. Уонна бэйэтэ армияттан кэлэн баран мин бырааппар уонна убайбар балтараа икки ыл сылдьыбыт. Онтон Улахан убайым Той Верхоянскайтан уолгун көр барда диэбитэ. Ону мин ыламмын миэхэ эттэ дуо хас туһул олорбута. Онтон туох кинини киһи буолара үллэстэҕим дии. Уонна испэт таһаабат да буолбута, спортсмен буолбута. Уонна дьэ киһи этэрин толорор этэ. Биир киһиттэн атына диэн ол этэ. Чэ миигин убайбын наһаа истэр этэ. Биһи этэрбитинэ сылдьар этэ. Аҕата курдук этибит. Мин онно Баһылыктыыр этим Куйумукка. Уонна миэхэ уоппарына диэбитэ. Ол иһин туох баар мин үлэлэрбин барытын билэр, түүннэри күнүстэри билэбин диэт. Итинник. Миэхэ көмөлөһөн, дьиэбин уоппун тута сайынын оттуур этибит, от охсор этэ. Хоҕотоҕун биир кэбиһин таап барар этэ. Герой спидде күстээх им билэр. Күстээх төрүкү. Аҕата мин гиревик этэ. Аҕатын батан. Аны аҕата Тимир диэн аттаатаҕа дии. Ферум диэн Тимир диэн дии. Ол иһин онтугун наһаа тохтуур этэ. Иннигэр тутар этэ. Мин тимир курдук буолуохтаахпын диэн. Короче, эр киһиттэн туспа киһи этэ. Киниэхэ тэннэһэн мин үлэһити бииргэ тоқой кини курдук кыайыылаах үлэһити көрө иликпин. Эдэр киһиэхэ. Онно мин тимир курдук буолуохтаахпын диэн толкуйдаатым. Тугуна оҕо сааһы туох оҕустук улааппытым. Яны маминки, папинки хыннок буолбатах. Окоемовка бөһүөлэгэр 2004-тэн 2010 сыллаахха диэри олорон феррум гиирэ анньыытынан утумнаахтык дьарыктаммыта. Чол олоҕу тутуһан улуус сборнай хамаандатыгар киирэн элбэхтэ миэстэлэһэн эдэр чэгиэн ыччакка үтүө холобур буолбута. 2007 сыллаахха Нам оройуонугар Ленскэй бөһүөлэгэр Наталья Алексееваны кытта билсэн, 2008 сыллаахха кыыс оҕо төрүүр, Алина диэн сүрэхтииллэр. Алина 15 саастаах, Нам маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатыгар тохсус кылааска ситиһиилээхтик үөрэнэр, аҕатын батан хаана тардан спорду өрө тутар. Боксанан дьаныардаахтык дьарыктанан республикатааҕы күрэххэ тиийэ бастаан турар. Алина төһө да аҕатын хараҕын далыгар улааппатар ситимин быспатаҕа. Байыаннай эпэрээссийэҕэ барыар диэри билсэ, көрсө сылдьыбыта. Ферум Аммосов ыал буолан олоруута сатаммакка дойдутугар кыыһа кыратыгар төннүбүтэ. Итиэннэ 2011 сыллаахха улуус гировой спорка федерациятын ыҥырыытынан киин сиргэ Мүрү нэһилиэгин Мындаабы бөһүөлэгэр спортивнай оскуолаҕа иитээччинэн үлэлии барар. Онно сылдьан гиирэҕэ дьарыгын саҥа таһымҥа таһааран, улуус хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, призера аатын ылар. Республика күрэхтэһиилэригэр элбэхтэ тиритэн-хорутан эмиэ бириистээх миэстэлэргэ тиксибитэ. Иккис тоҕуска бэлэмнэр Романов Артем, Мэхалас. Маныаха Ферум Аммосов ситиһиитин туһунан бэркэ диэн Михаил Семенович Бурнашов билэр. Кини спортивнай оскуолаҕа саала сэбиэдиссэйэ. Ол иннинэ сүүрбэттэн тахса сыл бу оскуолаҕа дириэктэринэн эҥкилэ суох үлэлээн, эҥинэ бэйэлээх спортсменнар үүнэн тахсалларыгар төһүү күүс буолбута. Бу Саха Эринкиинэттэн сүүбэ үс улуустан кэлэн үөрэммиттэрэ уонна даже бу Красноярскай кыраайтан ити туохтар кэлэн эмиэ оҕолор кэлэн үөрэнэллэр. Билигин да бааллар. Спорка ситиһиилээхтэр үгүстэрэ даҕаны Мындааба спортивнай оскуолатыттан кынат анньынан тахсыбыттара. Олортон холобур Виктор Рассадин, Арыйаан Түүтэрин диэн чаҕылхай тустар бөҕөстөрбүтүн ааттыахха сөп. Онтон биһиги устар бөлөхпүт ааспыт биэриигэ бу оскуоланы бүтэрбит анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн эмиэ геройдуу охтубут Николай Сухов туһунан дойдубут туһугар биэриигэ сырдатан турабыт. Ситиһиитэ олох буолна. Кини буоллар оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оҕолор сөп. Кандидат в мастера спорта по боксу норматын толорбута. Дьылҕа хаан быһаарыытынан Коля уонна Феррум көрсөн тураллар. Онтон үөрэх-билии кыһата мантан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран, сырдык тыыннара быстыбыт буойуннарганаан истиэндэ арыйан турар. Мин бэйэм директорым таһынан гировой спорду дьарыктыыбын. Оттон оҕолорум уонна улахан дьону, онон син иитиллээччилэрим оттон ити маастар буолан иҥнээн билин үксүлэрэ тренер эҥин буолан үлэлиир дьалы. Холобур ити Бүлүүгэ Эдуард Павлов үлэлиир Ити эмиэ миэхэ чилибитэ Окуямап Иннокентий Намҥа үчүгэйдик үлэлиир Ити тренер быһыытынан Ондров Егор Хаҥалас улууһугар үлэлиир тренер быһыытынан эмиэ таһаарыылаахтык. Быйыл оттон биир уола баран ити аан дойдуга ветераннарга чемпион буолла. Онон ити ииппит, оттон эчийбит уолаттарым итинник буолбуттара эмиэ үчүгэй. Первымҥа оттон туһулаан этэр буола первым мас көнө киһи, кини биһиэхэ помощник воспитательный үлэлээбитэ. Онон ити кини бу иитэр үлэҕэ хайата даҕаны син биир оҕолорго кэпсиэхтээхтэр уонна иитиэхтээхтэр. Ону ол курдук холобур бу Суха Коля кини ту үлэлии бириэмэтигэр эмиэ сылдьыбыта онно кыра этэ быыкаа. Оннуттан ону маны армияҕа дьыбыт буолан кэпсиир этэ. Оннуттан первым бэйэтэ киһи быһыытынан наар дьоҥҥо көмөлөһө атыы киһи кини ким даҕаны оттон ыйыттаххытына барытын первым диэхтэр наада быра дьоҥҥо аһаҕас. Ферум дьоҥҥо аһаҕаһын үтүө сүрэхтээҕин Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгин Хомустаах бөһүөлэгэр чопчу билэллэр. Кини манна 2013 сыллаахха Охлопкова Туяра Егоровнаны кытта сүрэхтэрин холбоон, күтүөттээн кэлэн баран Иннокентий Поповтуун билсэр. Кэргэнин аймаҕа, Ис дьыала министиэрсибэтин бэтэрээнэ, суол оҥорор тэрилтэҕэ суоппар 67 хаарыгар үктэннэ. Күтүөт буолан кэлиэҕиттэн аразы миигин кытта билсэн ытаа алтыспыппыт. Уоннаттан кини үлэни-хамнаһы туохтуурдаах бүлүү киһи эдэр киһи буоллаҕа дии. Ону манна кэлбит киһи били туттар сэбэ оннуга манныга инструмена гин аҕайах ба. Миэхэ буола баар буола олохтоох киһиэхэ. Ону мин дьэ улассан көмөлөһөн билсэн оҥордук. Кини буоллаҕына бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх үчүгэй ымнаҕас уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ куруук көмөлөһө сылдьар уол этэ киһи этэ. Инньэ мин оттон ол күтүөппүн Аляҕа сөбүлээбитим. Кэлээт даҕаны оттон кыра дьиэ туттубута, уһаайба буолбуттара. Онно ол таптыыр кэргэнигэр бу манна олохсуйуом диэн ити кэлин Улахан дьиэ туттан саҕалаабыта, почти көндө бүтэрин кэннэ бүтэн истэҕинэ этэ барбыта. Тобиэ дойдубутун өйдөөн сөбүлээн бу биэ хомустаахпыт Уус Алдаҥҥа то биир кэрэ миэстэнэн биллэр үчүгэй айылҕалааҕынан кыһыннары айаннары күөх турар бэс чагда буолар уонна оттон ыраас күөллэрбит биһиэхэ манна тулабытыгар элбэхтэр. Кэрэ ураты айылҕалаах хомустаах бөһүөлэгэр аал уот оттон алаһа дьиэни тэринэн Фера Моммосов «Мин иккис дойдум» диэн кэргэнин кытта дьоллоохтук олорбуттара. Туйаара Холопкова устубут кэммитигэр Дьокуускайга ипотека эйгэтин тэрилтэтигэр үлэлиир. Фирма мин оҕордахпиттэн билэбин. Кини хомустаах аймахтардаах этэ, онно кэлэр этэ. Онтон бииргэ төрөөбүт убайым саамай чугас табаарыһа этэ. Ол иһин эдэр сааспытыгар оттон билсэн саҕалаабыппыт. А так бииргэ олоруубут 2013 сылтан хомустаахха. Алина алта саастааҕар биһиэхэ кэлэ сылдьыбыт хомустаахха. Сөп. Онно туохха өссө оскуола киириэхтээх диэн былааннаабыппыт. Хомустаах оскуолатыгар бастыы кылааска. Ол иһин били детсад выпускниктарын учууталлар үөрэтэллэр дии. Оннук үөрэммитэ игин кини. Аха, онно то сайыҥҥы бириэмэ алаарга сылдьамман барбыта. Күһүн оскуолаҕа киириэ диэммит күүппүппүт, даҕаны ийэтэ ыыппатаҕа. Ферум оттон айылҕаҕа ордук чугас этэ. Кини мастырын төкөбүлүүр этэ. Ол иһин киниэхэ маһынан үлэлээн дьарыктанын диэн пилорама тыласыппыт. Бортовой тылаһа дьыыппыт мас тиийдин диэн диэн. Ымтысы трактор ылбыппыт, ылыммыппыт. Тракторынан эмиэ төлөлүүр этэ. Бартын отто бэйэтэ илиитинэн. Сөп, онутон бааһынааты сүөһү иитиитэ даҕаны сүөһүгэ тиийбэтэхпит, сылгылары ииппитэ. Биэс убаһа ылан ииттибиппит. Убайым отун бастакы убайым көмөлөспүтэ. Биэс убаһа биэрбитэ. Онотону иитин диэн улаатыннарын диэн. Бэйэбит бастаан ити кыра дьиэни атылаһан ылбыппыт. Чөс сүүсчүкэ тыһыынча курдук баһылааты чэпчэки бааһынаҕа биэстэ биэстээх кыра дьиэ буоллаа дии маҕаһыыҥҥа анаан диэн тутуллубут дьиэни атылаһан киирбиппит аан бастаан кыһын ортото киирбиппит ону кыһын ортото оһоҕун туппута игин бэйэтэ Аха, оны ол дьиэҕэ көһөн киирбиппит онно кыра дьиэҕэ олорор буоламмыт буоло саҥа тутан эрэр дьиэбит 5 сылы быһа тутта диэбит курдук то соҕотох киһиэхэ конечно туох була дии ыарахан була дии онон наһаа уустук оҥоһуулаах икки ииркырдаах игин киэҥ икки этээстээх дьиэни тутан саҕалаабыта 5 сыл курдук олох соҕотоҕун туппута онотон табаарыстара кэлэн кырдык көмөлөһөллөр этэ. Иккис дойдута буолбут хомустааҕар биэриибит геройа үлэни тулуппатынан, дьулуурдааҕынан, булка-алка дьаныардааҕынан олохтоохторго олуһун сөбүлэппитэ, элбэх доҕордоммута. Эр киһи быһыытынан саалынан тайбыыр табыталлааҕы түөрэм туйахтааҕы кыайа-хото бултуур кыахтаммыта. Ол сылдьан бииргэ төрөөбүттэрин кытта билсэн-көрсөн, балтыгар Саргыга Кэптэнигэ, Надяҕа Майаҕаска тиийэн идэһэни дьаһайсан, муус-мас үлэлэрин үмүрүтүһэн, дьонугар бөҕө тирэх тулхадыйбат тулааһын этэ, бэйэтэ да үлэҕэ киирэр. Аммосов Ферум Павлович 2013 сыллаахха Хомустаахха кэлбитэ. 2016 сыллаахха биһиги оскуолабытыгар хачыгар охраннигынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан 2022 сыллаахха бэйэтин баҕатынан Украинаҕа байыаннай операцияҕа барбыта. Кини доҕотторун туһугар 2022 сыллаахха бэйэтин олоҕун толук уурбута. Онон аан биһиги бу оҕолор дьонноруттан ахты хомуйан Кыайыы күнүн стенда оҥотторбуппут. Биһиги биир дойдулаахпыт Ферум Павлович хорсун быһыытынан киэн туттабыт. Хомустаах сүрүн оскуолата устубут кэммитигэр 32 оҕолоох 9 кылаастаах. Манна Яна Новгородова оҕо аймах билиитэ хаҥыырыгар, үөрэхтэнэн тахсарыгар бары кыһамньытын биэрэн кэлбитэ 32 сыла. 2016 сыллаахха үлэлии киирбитэ. Ол кэмҥэ мин директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбитим. Ол иһин бу Ферум Павловичтыын олус элбэхтэ алтыспыт киһим буолар. Кини де коллективка биир саамай үлэһит киһитинэн буолар ол курдук де бу араас бу коллективпыт субботниктаргар, үлэтигэр, хамнаһыгар наһаа көхтөөхтүк кыттар. Хас субботник буолар бартыгар баар киниһэ. Хаһан даҕан туора турбат. Аны били күүстээх, уохтаах буолан барыны бары кыайар. Бу туох бар аны бэйэбит ветеран учуталларбытыгар игин де бу курдук муус иҥин ылар этибит. Маннык. Онно кини эмиэ саамай көхтөөх кыттааччы буолар. Субботниктар, ыраас, бу бөһүөлэкпитин бары өйдөөн көрбүт буоллаххытына, туох да күп-күөх бэстэрдээх, ыпраас уулардаах бөһүөлэкти. Оны деп сылга бирэм икките күһүн, саас хайаан да хомуйабыт. Ити эбэлэрбитин киирэммит, свалкабытын киирэммит. Онно кини эмиэ хайаан даҕаны бастакытынан үлэ буоллаҕына кини олох бастакытынан инники кэрдиигэ сылдьарсты. Аны бу Ферум Павлович биһиэхэ тоқтан ыртаахы күүстээх уохтаах диэппит кыра оҕордоҕуттан били спортивный школаҕа сылдьыбыт. Ол иһин бары көрүҥҥэ барытыгар дэгиттэр талааннаах күүстээх кыахтаах уол хэп. Бу холобура кинини геровик быһыытынан билэллэр эбит. Аха, бу курдук геровик. Аны бу геровик эрэ буолбакка, манна оскуолаҕа буолар тоох паар күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар. Ол курдук волейбол буоллун, теннис буоллун, ытыы буоллун, бу сыал ытыытыгар игин. Уонна де бу курдук кини кыттан, оскуола чиэһин, нэһилиэк чиэһин элбэхтэ көмүскээбитэ. Уонна де өрүү бу миэстэлэһэн, мэтээл кэтэн, үөрэн-көтөн бу курдук киэн туттабыт биһитикиннен. Аны бэйэтэ олох аһаҕастык үөрбэт көппөт, үөрдааны көттөҕүн аргаайдык мүчүк мүчүк гынан кэбиһээччи. Ферум Павлович кыаммакка кыраҕа өрүүтүн көмөлөһө сылдьара, саастаахтарга ытыктабыллаахтык сыһыаннаһара, сэмэй бэйэтэ дьону сэнээн үрдүлэринэн сылдьыбатах киһи буолар диэн олохтоохтор ахталлар. Ону сэргэ күүһэ-уоҕа бэрдэ баар буоллаҕа эбээт, үрүҥ тунах ыһыахха сорох бөҕөстөр мөҕөһүннэрэр эрэ таастарын көтөхпүтүн устубуттара баар. Видеоны бортуламын Мантан дэссен сылыктаатахха Ферум дьоҥҥо сөбүлэтэрэ биллэр. Кини күүһүн-уоҕун туһунан доҕотторо астына кэпсиэхтэрин сөп. Биирдэ туохтаабыта, мин трактордаатым, онно ол туох арагаалаах буоллаҕым дии. Кини олааны хаҥа трактор ылан баран арагаата уоҕата, туора тыаҕа хаарыгыммыта. Ону гараһаабатыгар арагаа мыттаҕа дии. Дьэ киэсэ арагаата уларыс эрэ диэтэҕэ дии. Ээ бу баар маны кэлэн иилинэн бараар диэтэҕим дии. Оттон бурдук тугар оҥоро туран арай көрбүтүм. Ким? Сүгэн баран ара барбыта бара турбутун. Санныга сүгэн баран диэтэһин ырааҕа. Ону сүгэн илдьибитэ. Ол арага адьаҕа ыарахан этэ. Мин аҥар өттүн нэһиилэ көтөҕөн тракторбын холбуур этим буолла. Оннуттан сөҕө санаабытым ээ. Күүстээх уол этэ айас, явно. Тэ мин эмиэ урук иһин киирэнэн элэ-элэлэхпинэ дьарыктанар этим даҕаны биирдэ икки сүүрбэ 25 толчоктуур этим диэммин этэр киһиргии курдук кэпсээбитим киһибэр. Аны киһим тээн хасsanньааччыгын диэбитим. Аны киһим мин икки сүүрбэ биэн да толчоктааччыбын диэтэ. Икки төгүл элбэхтэн эбит. Холобур, мин ыйаамы биир буоллаа дии. Онно дьэ кыахтааҕа эбит анаабытым. Киһиэхэ хаан тардыыта диэн баар суол. Өбүгэни батан биэриибит геройа бөһүөлэк культурнай олоҕор эмиэ күлүмнүүр. Эрдэ эппитим курдук аҕата Павел Павлович Курбуһах нэһилиэгэр бастакы баянистартан, гармонистартан биирдэстэрэ этэ. Ферум Аммосов бу хомустаах бөһүөлэгэр көһөн кэлиэҕиттэн аны сыанаҕа оонньуур дьоҕура сыыйа сайдан барбыта. Бу олохтоох культура киинин төһө да кыра сыаната буоллар, кини бар дьоҥу сөбүлэтэрэ, ытыстарын тыаһын өрө хабылыннара олороро, эр дьон ансаамбылларыгар, сыаҥкаларга итини спектакльлэргэ кыттара диэн бу культура киинин дириэктэрэ Анна Семеновна кэпсиэҕэ. Анна Семеновна, дорообо. Дорообо. Тебиһи бу Хомустаах бөһүөлэгин нэһилиэнньэтэ үс сүүстэн тахса. 400-кэ чут кыайбаппыт. Онуттан биһиги Лөгөй нэһилиэгэр киирсэбит, сыантырбыт кэптени буолар. Онуттан бу Хомустаах кулуубун кулууба 1905 сыллаахха тутуллубут кулууп буолар. Биһиги бу кулууппутугар уопсайы түөтлэһиппит. Түөтлэһит буолан үлэли хамны хыджабыт. Онуттан биһиги үлэбитигэр хамныспытыгар активистарбыт, общественный дьоммут сүрүн улахан күүскөмө буолаллар. Ол курдук активистарбытыттан биирдэрэ Ферум Аммосов буолар. Онуттан көһөн кэлэн баран бастаан ута кулууп тэрээһиннэригэр улаханнык сыстыбат этэ. Онтон кэргэнэ Туяра Егоровна бэйэтэ наһаа активнай баҕайы кыыс, барытыгар кыттар, сыаҥкаһыт, ырыаһыт, барыны бары толорооччу кыыс буолан, били онно үтүктэн. Кини бу кулууп ыытар тэрээһиннэригэр сүрдээх көхтөөхтүк кыттар буолбута. Аан бастаан сыанаҕа тахсыыта буолбута, манна дуэтнай ырыа күрэҕэ буолбута. Ол онно кэргэнинээн Туяралыын дуэттааннар гран-при буолбуттара. Онтон ылата саҕаламмыта, кини бу сыанаҕа тахсан оонньуура. Кини үксүн нар сыаҥкаларга кыттааччы. Сыаҥкаҕа кыттааччы уонна драмаҕа, спектакльга оонньообута. Эмиэ кэргэнинээн Туяралыын иккиэн таптал драмаҕа сүрүн оруол буолбуттара. Олус үрдүк үчүгэйдик оонньооннор дьон кутун-сүрүн тардыбыттара аҕай. Ол буллаҕына драмабыт улуус үрдүнэн ыытыллыбыт нэһилиэктэр фестивалларыгар ыытыллыбыта. Ол онно биһиги кыттаммыт иккис миэстэ буолбуппут. Онно холобура ол сүрүн оруолга Ферум уонна Туяра иккиэн оонньообуттара. Ок оҕолор. Өйдөөн көрдөххө биһи сахалар эппит сааһа суоҕа, тириибит халыҥа сүрдээх даҕаны. Онтон нуучча омук тапталы сүрдээх үчүгэйдик өйдүүр. Кинилэр тапталы таҥара оҥорон үҥэллэр. Таптал туһугар арааһынай буолаллар. Кэтириис, мин таптыыбын. Мин ону дакаастыам. Сарсын били күөл таһыгар кэлээр. Күүтүөм. Хайаан да кэлээр, Кэтириис. Күүтүөм. Сөп, Арай кырдьык, кырдьык Бүөтүр миигин таптыыр буоллун. Ээ, хайдах кини миигин таптыаҕай? Арай кырдьык Бүөтүр миигин таптыыр буоллун. Оо, бу күн сиригэр мин төһө дьоллоох буолуом этэ! Араха көмөлөһөр баҕаттан буолуо. Көмөлөһөр баҕаттан мин кытта тэҥҥэ бардыһар дьиһэр буоллаа дии. Мин оччолорго учуталбын, онтон завучпун, онтон директордыыбын, то есть ити карьерный рост диэби курдук самай барда кини илии атах буолан барда сүүрэн көтөн диэби курдук ол иһин ити активный олоххо ким бардыгар кини онто халтан эмиэ сыһыннаа ди. А так вообще бэйэтэ кэпсииринэн аҕата урут хоһоон суруйар этэ, ол хоһооннорун игин ааҕар иин этэ. Онон тэһин биир кураанахха буолбатаҕа буолуо туох чиэбит курдук айар талаан эмиэ баар этэ диэбит курдук бэйэтэ уонна артыыс баай этэ үчүгэй юмордаах уол этэ. Маныаха туран, биһиэхэ төһө да дьоллоох-соргулаах олох бара турдар, Россиябыт атын муннугар Донецка, Луганска өрөспүүбүлүкэлэригэр арҕаа дойдулар күөттээннэр, Украина неонацистара далаҕалар дьону-норуоту тыалаабыттара ахсыс сыла саҕаламмыта. Олору тохтоторго 2022 сыллаахха олунньу ыйга анал байыаннай эпэрээссийэ биллэриллэр. Онно сайын от ыйыгар Саха сириттэн баҕа өттүнэн барааччылары 100 киһилээх Боотур этэрээтэ хомуллар. Кинилэр истэригэр Фера Моммосов эмиэ баара. Оннук туохтаах санаалаах байыаннай дьэ мин санаабар оннук. Дьэ эһэлэрэ эмиэ оннук сэриигэ бараннар биир семьяттан үс уол бардаҕа дии. Ол ону батан барбыт дии саныыбын мин. Мин эппитим ээ, эмискэ баай, тоҕо бара сатаатын диэбитим анал байыаннай операцияҕа онно буллаҕына олох бэйэм баҕа өттүбүнэн барабын диэбитэ. Ону мин били эмиэ барыма диир буоллахпыт дьэ. Бэйэм олох бэйэбин билинэбин диэбитэ. Бэйэм баран үчүгэйдик сулууспалаан кэлиэм диэбитэ диэн санаалаах этэ. Ону мин кэнники хаандыбын. Киним наһаа байыаннай этэ. Ол байыаннай кини туга этэ. Туга дьахай. Оннук байыаннай таҥастаах, иҥнээх. Ону ити спецназ сэрии сэриин тугун наһаа сөбүлүүр этэ. Ону мин кэнники үөрэххэ туоҕа үөрэҕэр ыыппатахпын диэммин кэмсинэ саныыр этим. Маны байыаннай үөрэххэ писэргин. Ола вообще кини сэриигэ туохха инник операция бэлэм киһи этэ. Ола маннык от дуугунан. Субуоҕа сылдьан барахсан ол голосовойдуур этэ биирдэм этэ. Мама мин этэҥҥэбин мама ыксал бөҕөнөн инньэ диэччи. Уонна этэҥҥэ сылдьабын кытаатан эн ыалдьыбакка эн этэҥҥэ сырыт мама диэччи. Оны биирдэ оттон мин первым ол суоҕа барбытыгар телефонунан видео тугунан кэпсэтэр этибит, оны тууга тууга защитная тууга маны түһүгэр граната иилэ сылдьар этэ. Мин бэйэм армия службалаах буолан билбитим, ручной гранатаны муна ыйыптым. То бу гранатан тас өттү иинэ сылдьаанын. Оны эппитэ. Билиэм түбэһиэн кэриэтэ билэ сылдьаан дьубай бу билиэм түбэһиэн кэриэтэ бу баар диэбитэ. Миэхэ бэстилиэнэй тугум диэбитэ. Оны мин хаһан да ол украинецтарга билиэҥҥэ түбэспэппин диэбитэ. Онон эрэбит уолаттар, перезокка эмиэ төптөрү. Бүгүн уолаттар элбээтибит. Ама мантан кэлиэхтээхтэр. Суолунан өттө тыа иһигэр дьаллаханнара. Манна киирдибит. Хомустаах мохсоҕол олорор. Пирум. Сөтөллөрүн бэт буола манна сөтөллөрү бэт буола манна хаайыллылар. Бу хайаҕанан көрө олорор уол. Бу оружие это Уол. Оборона туталар. Бу видеону устубут киһинэн Феррум чугас доҕоро буолар. Биллэн турар, аатын эппэппит. Кини биэриибит геройун кытта бииргэ сылдьан балаһыанньа тугун-ханныгын билэр, онно холобур, байыаннай эпэрээссийэ кыргыһыытыгар Феррум контузиялаан Подмосковьеҕа аҕалыллан госпитальга эмтэммитэ. Онтон тахсан баран иккиһин барарга сананар. Ростовка көсүүппүт. Онно Ростовка көсөм госпитальтан иһэртэ. Ана ханна бардын дии. Мин төптөрү киирэн эрэбин диибин. Мин бассамын диэт. Эчэ Москваҕа диэри бары сиэтэҕин. Москваҕа диэри бассам баран. Ол төптөрү киирсэмин хайдах оҕотоон барыаххын. Эй, хаал хаал диэн. Хаалдара сатаатым киһибин онно манна. Киһим утуйбат да булаабыт. Биин кип куотаалый. Онно барыстаҕа дьон. Ол неме биге услаагыта? Ол неме биге ачыппыт. 254 штурмовой полканы кытта Торскайга олорбуппут, онтон онто окружениеттан тахаммыт Кременной аныгар Красолиманскай направлениеҕа илдьиппит. Биир биир бириэмэ нулевой нулевойга киирбиппит, хохуолла тастарыгар онно киирэн ыттахпытына күнүс засадаат үөспүппүт. Онно бой буолбута. Онно уолум онно уһуох буолбута. Инникини кытта шайын элбэх уонча уол эмиэ буолбуттара. Кэнники отступление буолбут этэ. Отобукаабыт иин барыта бүтэн хайаан артиллерия ыҥыратааппыт уппатахтара. Оттон таккы буолбута. Ону буолбутун үһүс күнүгэр хостообут. Үс күнү быһа эмиэ потерялардаах киирэн улаатан үһүс күн бүтэ хостообут. Киһи быһыытынан дьаҕай хорсун наар иннигэр сылдьар. Тэбииккэ наар иннигэр акалар икки эрэ этибит. А так уолун хаайсыына ынырык элбэх окуопа хаһан кэлбиппит киэн билгэ. Билбит курдук эдэрэ былырыын сентябрьга оскуолатын коллективыгар звуковой саҥа ыыппыт этэ. Коллегаларбын наһаа барыгытын убаастыыбын, таптыыбын. Онута арааһынай түгэн буоллаҕына Хомустаахха таһаарарга баҕалыста күүс-көмө булаарын диэбит этэ. Хайан да Хомустаахха таххыппын наада диэн эппит этэ. Феррум Павлович Аммосов Луганская Народная Республика Кременной диэн нэһилиэнньэлээх пуунугар 2022 сыллаахха алтынньы 19 күнүгэр кытаанах кыргыһыыга кыайыы туһугар кылааннаах санаатын кыратык да сынтарыппакка геройдуу охтубута. Дойдубут туһугар сырдык олоҕун толук биэрбит буойуҥҥа эр санаа уордьанын аммыта. Кини өбүгэлэрин хаанын батан туохтан да толлубат хорсун буойун этэ. Эһэтэ Аммосов Павел Михайлович Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Подмосковьеҕа эмиэ геройдуу киирсэн, онно көмүс уҥуоҕа хаалбытын бэркэ диэн билэрэ, кини эрдээх быһыытыттан киэҥ туттара. Пиорун бэйэтэ самое главное аһыныга сиҥин дойдутун таптыыр буолан до конца туруорбут суолугар оттон ити тиийдэ. Кимин Коля эмиэ вот диэн мужестволаах. Первым буола эмиэ орден мужества буола дии. Бу почти героиннана туох орден улахан. Онуттан аамай киһи туохтура диэн бу сөпкө МВК талбыт эбит диэн бу бу уолаттар бары биһин нибитигэр өлдүлэр кинилэр. Ону хорохтор армияга дьотахтаар иҥин оччойдөтөр гына ма кыдьыманык үчүй бааты передача таһааралар кайхаллаах муннаттан таккын надо дальше бара турун надо оҕону иитиигэ даҕаны ону бу киристибил курдук дьоно бэйэлэрэ ти оҕолорун киристээн санаан ахтан ааһаллар оннуттан бүтүн нэһилиэк барыта хакайы барыта көрөр.